Mae e wedi gwneud ei benderfyniad, a does neb yn gallu dadlau ag e. Screwfix Fflint, yn noddi pêl-droed ar S4C. Cyffyrddiad cyntaf gwych, a mae gen i dy Cofis ar y blaen. Mae gyfer Offiws, mae'n methu cyfla, dyma methu'r ail. 2 gol yn mewn munud. Wedi sgyn y rhydd i Alex Jones yn oedd ddim yn bennas. A mae Dan Roberts wedi dod ar Fflint yn ôl i mewn i'r gêm. Edward ar ymwyl y cwrs costi, Edward yr ergyd. O! Mae Dion Donahue rwan, Nathan Rushton. Pedwaredd o'r noson i'r Cofis. Pedwaliter, awr, y Fflint 2, Caernarfon 4, Bradley. Dyn ni'n ôl i Pedwaliter, mae'n dair i'r Fflint! Noswaith dda o'r Fflint, Meilir Emrys ydw i, a diolch am ymuno fi ar gyfer ymweliad Caernarfon a chau y castell. Does na ddim eira yn lliwchio dros yr aber, ond mae hi'n bendant yn noson o'r nadolig yma ar lannau'r afon Dyfrdwy, a mae'n edrych fel y gallai hi fod yn dolyg digon llwm i'r tîm cartra hefyd. Ar ôl dechrau digon o ddawol yn yr haf, dim ond ddwywaith mae'r Fflint wedi ennill yn y gyngrair yn y 4 gêm ar 10 diwetha, a maen nhw bellach yn 10fed yn y tabl yn sgil hynny. Heb os felly, fe fydd Lee Fowler yn gobeithio am fuddugoliaeth heno. Fel mae'r tîma yn edrych, dim ond un newid sy'n yma i tîm y Fflint, y tîm gafodd gêm gyfartal yn ebyn Met Caerdydd bythefnos yn ôl. Jay Owen a gafodd i ennill Caernarfon yn dod i mewn yn lle Omar Ibrahim. Ac i edrych ar siap y tîm, mae un arall o gyn ymysodwyr tîm pêl-droed Ysgol Brynrefel yma efo fi yn y pwynt sylwebu heno. Teg i ddeud fod o wedi cyfrannu dipyn mwy at y tîm hwnnw na nes i. Noswaith dda, Malcolm Allen. Diolch yn iawn i chdi. A James Owen di'r dyn pwysig yn ôl yn y tîm yn fan hyn oherwydd mae'r Fflint reit negyddol enwedig gartref yn fan hyn a dwi jyst eisiau gweld James yn jyst yn ysbrydoli nhw heno. Tydi Caernarfon heb chwarae ys 2 wthnos, a mae yna 2 newid i'r tîm gollod yn ebyn y dre newydd ar yr ail o'r agfyr. Mae Fidel Roque, sef prif sgoriwr y Cofis wedi anafu, felly fydd o'n dipyn o golled, a mae Lori Bell sgoriodd i unig gol i Caernarfon yn ebyn y Fflint yn rownd derfynol, y gema ail gyfle tymor dwytha yn dod i mewn yn lle Ryan Williams. A Hugh Griffiths di newid steil a system hefyd, pedwar yn y cefn heno, efo Simpson a Bell fel partneriad, wedyn Edwards a Gossett yn eistedd dipyn bach, gadael i Darren Thomas wneud i bethau blaen a nhw'n neud pethau ddigwydd. Folks a Bradley, nhw fydd yn lledu'r chwarae. A Marsh Hughes, chwaraewr bach ifanc, dwi ddim di weld felly na'r i'r barn ar ddiwedd y gêm amdano fo. Fel 19 oed ydi hwn, Harry Owen am ddiffynwr canol arfenthig o Ceicona. Lot o bobl yn siarad amdano, mae'n gorfforogri o beth dwi'n licio amdano fo. Mae o'n darllen y gêm y dda iawn a jyst yn dwy'n y bel na oddi wrth ymosodwyr o'i flaen. A dyn yma, ia, dwi wedi bod yn rhystredig dros y blynyddoedd, ond ar un noson, mae o'n mynd i curo unrhyw ddyn, a hefyd efo'r prif sgoriwr ddim tîm Caernarfon heno, mae'n gwneud pyn bach fwy o bwysau na fo i greu rhywbeth sbesial. Hugh Jones, ôl ar Llanrhaeadr y Mochna'n tymreiddiol, ydy'r dyfarnwr heno. Fod y dyfarnwr ar gyfer gêm y Fflint yn ebyn Ebys yn gynharach yn y tymor. Roddodd o 2 gic o'r smotyn i'r Fflint yn noson honno. Fe fethodd o Cera Simmons y gynta a sgorio'r ail. Caernarfon yn ei melyn arferol yn ymosod o'r 10 i'r 7 fel da ni'n edrych yn yr hanner cynta yma. Tafliad cynnar i'r tîm cartra. Bobby Beaumont i'w chymyd i. Gein to Caernarfon. Wedi symud draw i gau y castell dros yr ha. Gyffyrddiad cynnar i Harry Allen rhwng y pys i'r tîm cartra. Ia, cyfnod pwysig mewn tymor dros y Nadolig a'r pas. 4 gêm ond deud diwrnod lot o bwyntiau i gystadlen dan. Lori Bell yn trio clirio. Iwan Cartwright yn llwyddo wneud hynny. Cic hir lawr y cae ganddo fo. Brandon Diaw yn brwydro efo Darren Thomas am y bel. Thomas yn disgyn ac yn ennill cic rhydd. Mae'n i chymryd un sydyn. Joseph Fow, y gŵr Awstralia, yn carlamu i lawr yr asgell. Troi'n ôl rwan canfod Darren Thomas.
Croesiad dom gan fo. Tu hwnt i Sean Bradley. Bradley'n cadw'r bel ar dir y byw. Croesiad isel yn cael ei chlirio. Ie, be oedd yn dda gweld yma na. Mae oedd chwaraewyr Caernarfon yn carlamu fewn i Cwrs Cosby fo'r croesiad yn dod i fewn. 3 Chris Melyn yn dod i fewn. Felly 3 cyfle i sgorio. Yn y gyfle y pen arall rwan. Croesiad teg at Mark Cadwaladr. Noah Edwards. Capten Caernarfon heno yn absenoldeb Dion Donahue. Yn cael ei droed at y bel ac yn ildio cic gornel gyntaf gêm. Ti'n iawn o Noah o'i chwmpas Ion Simpson oedd yna yn canol amddiffyn. Just i glirio hwnna. Pwysig bod o wedi, o'na chwaraewr y Fflint yn dod i fewn tu ôl o fo. Anthony Stevens i gymryd y gic gornel. Gic gornel ddofn. Harry Owen yn cael ei ben ati, ond yn methu cyfeirio'r peniad tua'r targed. Cic gol fydd hi. Ie, mae hwn wedi creu argraff yn y fi tymor hyn. Ac ella, pan mae'r Fflint ddim wedi bod yn neud mor dda, mae o wedi syrenu unwaith eto. Mae'n gawr o cyn 19 oed. Gwad bod yna glwbiau yn ei wylio fo. Fel o'n i'n sôn, cyn y gig gyntaf, Hugh Jones o Lan Rhaeadr y Mochnant ydy'r dyfarnwr heno. Dyfarnwr profiadol iawn. Oedd angen dyfarnwr cryf yn y gêm yma. Dwi'n meddwl yn ei pum bach o spais rhwng y ddau yma, oherwydd mae'r ddau dîm angen buddigoliaeth, dydy. Ti'n bod rhediadau sal, maen nhw wedi bod ar yn ddiweddar. Cic gol Josh Tibbets i mewn i'r gwynt. Mae'n cael ei ffenio nôl tuag at gol Caernarfon. Mae'n Fflint, fel o'n i'n sôn ar y dechrau. Mae'n dechrau cyfnod pwysig i'r Fflint. Nhw heb bod ar rediad da, dim ond 2 bwynt uwch ben y 2 wylod ma nhw. Maen nhw angen dechrau cael canlyniadau, Malcolm. Ie, dwi jyst eisiau gweld nhw'n newid yr agwedd. Mond hynna, oherwydd mae gynnu nhw chwaraewyr yn y tîm, maen nhw well na beth da ni wedi weld hyd yn hyn, tymor hyn. Efo'r system a 3 yn y cefn, sy'n rhaid chdi fynd 5 yn y cefn o dechrau'r gêm. Bydd chdi fynd 3 a ddasu yn sydyn o fanna wedyn pan ti'n ymosod. Yna fo, Hugh Griffiths, rheolwr Caernarfon. Dydy i dîm o heb fod ar yr rhediad gorau chwaith, ond mae gennyn nhw dipyn o record yma ar Gaer Castell, Malcolm. Dyn nhw heb golli yma ers 2009. Na, ac os ti'n di chwarae sair wsos hefyd, ti'n meddwl mae'n dda dod i rwla fel hyn wedyn. Ffo efo'r coesiad. Yn y peniad heibio'r postyn gan Lloyd Marsh-Hughes. Licio symudiad o fanna, just tynnu wrth i ddyn pan oedd y croesiad yn dod. Oedd o'n mynd disgwyl, edrych ydi am ei ffynwyr yn sefyll yn stond, ond edrych ydi beth sy'n digwydd efo'r dyn ei hun. Mae Sews fo sy'n just crwydro tu ôl i Stevens a wedyn cael ei bennu di gyntaf. Anlwcus. Lloyd Marsh-Hughes, sy'n ar fenthyg efo Caernarfon am y tymor o Gaer. Mae o eisoes wedi sgorio i Caernarfon ar y maes yma. Mi sgorio ddo yn erbyn mynydd y Fflint mewn gêm Cwpan Cymru yn gynharach yn y tymor. Caernarfon yn ennill honno o 4 gol i ddim. Cartwright. Codi'r bel i lawr y cae. Peniad braidd yn ddigyfeiriad. Mae J. Owen yno i dacluso pethau. Canfod Mark Cadwaladr. Cadwaladr ymlaen at Acbac Pro. Acpro'n tynnu'r bel yn ôl. Dim ond mor bell a Noah Edwards. Joseph Owen codi ben, ystyried i opsiynau. Chwarae bel am draws at Danny Gossett. Gossett. Y Melynwall erbyn hyn. Dros y llinell hanner. Mae fo unwaith eto. Cyffyrddiad o allan. At Sean Bradley. Croesiad Bradley'n cael ei rhwystro. Fflint trio torri. Tosed gan Lori Bell. Wel, ia, yn y safle nawr cae, ti'n mynd i'w meindio, oherwydd mae o'n bell o'i safle ei hun, dydy. Felly mae hwn yn just yn gigrydd, oce, dwi allan o'r safle, ac mae wedi cadw a cuddiad y bel yn dda iawn, felly dwi eisiau nôl yn y safle yn sydyn. Lori Bell yn munodd efo Caernarfon ym mis Mawrth. Dim ond unwaith mae wedi sgorio yn lliwiau y cofis.
Ac yn erbyn y Fflint oedd honno. Y gol dyngedfennol reit ar ddiwedd amser ychwanegol. Ar ddiwedd, rownd derfynol y gem ail gyfla nôl y mis Mai. Cic hir, mynydd o gic gan Harry Allen, yn uniongyrchol. A fi bron iddi syrthio i Harry Owen. Harry Owen yn maflyd codwm bron y bod efo Lori Bell. Wel, am Bale, uniongyrchol, hir. Marsh Hughes, tynnu'r Bale i lawr ar ei frest. Yn dda iawn, dyn am yn hawdd i wneud. Mae hwn di'r cyfle i ddechrau. Am Bale, 50 llath. Mae Harry Owen yn colli i ddyn yma'n un Bale. O'na'n trosedd yna, doedd hi ddim yn gico sbot yna byd fel, ond ben a'i ddeud ydi, sa Harry Owen jyst i cael, o'na ddim pwer ar y Bale, felly mae o'n gorfod ffeindio'r pwer yna, ac oedd o'n methu wneud. Llased bod well jyst penio i nôl, at rhywun sy'n yn rhedeg i mewn. Fel o'n i'n sôn ar y dechrau, da ni reit ar yr aber yn fan hyn, Malcolm, a mae'r gwynt yn gallu gwneud gwahaniaeth mawr yma. Yn amlwg mae o tu ôl wrth gefn y Fflint yn yr hanner cyntaf. Mae welon ni hynny efo'r fynydd o gicna fanna gan Harry Allen. Na, sicr mae yn. Mae eisiau cymryd mantais yn y fo, does, i'r Fflint. Cyfle arall i'r Fflint, roi gol yr ymwelwyr o dan warchau. Brandon Diaw wedi disgyn. Mae Bale yn cael ei chlirio. Tafliad fydd hi a dim mwy na hynny. Ie, sy'n dechrau yn fan hyn rwan. Mae'n cael ei droed iddi, dim yn ymdrech gwych o gwbl ganddo fo. Wel, mae'n anllawio di ddechrau fo, ond unwaith mae'n dod arni, ti yn disgwyl gwell na hynny, ond diffyg eitha hyder oherwydd y rhediad mae Adam di sgorio dwi'n mewn 6 gêm rwan. A dwi'n licio fo, dyna nath ni weld fflachiau ar ddechrau'r tymor. Cic hir arall, uniongyrchol. Cael ei ffynio lawr at O'Kera Simmons. Simmons ac Edwards yn brwydro ac yn tynnu crysau gilydd. A cic ryd i'r Fflint fydd yn y pen draw. O ryw 6 o 1 a hanner dwsin o llall oddi. Ia, Simmons. Y bobl mewn fod o'n hyn a mae, ond mae'n 21 oed ydi o, ond mae'n medru cuddiad y Bale na'n dda iawn. Na mae'n neud yma, mae o'n ennill y dros yna, mae nhw'n gafel yn y fo, mae'r ddau nhw'n gafel crysau gilydd, felly i'm llawer yn hynny. Ond mae o'n gryf, mae'n gorfforol, mae'n benderfynol. Mae Simmons yn sefyll uwch ben y gic yma. Sy'n mewn safle addawol iawn i'r tîm cartra. Anthony Stevens yna hefyd, a Stevens yn ei chymryd i! Gwefreiddiol! Gwefreiddiol gan Anthony Stevens! Ac yn yr wythnos, fe o bron i Ffrainc ennill cwpan y byd. Mae Anthony Stevens wedi rhoi'r sidanwyr ar y blaen, efo gol fysa Zinedine Zidane i hun di bod yn falch o'n ni. Oedd hwnna'n wych, Malcolm. Wel, ti sôn am profiad y dyn, a ti sôn am golio fo fe'i benno, ond da ni'n gwybod am ei droed chwith, ond yda'n dros y blynyddoedd yn yr uwch gyngrair. Pawb di gael ei dwytho yn meddwl bod Simmons yn mynd i gymryd honna, un o'r chwaraewyr Caernarfon, ond nath o jyst eithro, dorau lawr, bydda'n listaw, cerdded nôl a gadael i fi. A dyna nath o, am gol gan Stevens i gael ei fyny a lawr ac i chyfeirio i'r gornel dda. Gol gyntaf tymor i Anthony Stevens, ac oedd hi'n dipyn o ergyd. Goset. Ymlaen at Darren Thomas. Bas yn ôl yn ddi-gyfeiriad. Wel, am ddechrau i'r Fflint, i feddwl am ond un buddigoliaeth maen nhw wedi gael gartraf yn fan hyn mewn 6 gêm. Dyna helpu nhw setlo, a fydd dyn yma, wel, da ni wedi weld yn dod wrth i sedd, mae'n na deud lot. Bobby Beaumont, efo'r tafliad unwaith eto, tafliad hir tuag at ac back pro. Iwan Cartwright, gwarchod y Bale allan am gig gol. Nathon ni ddangos y golia o'r gêm tymor dwytha'r 4 gol i 2. Sa'ch ti ddim yn syni, sa'n ni'n cael gêm llawn golia yma heno. Mae'n gêm mor agorad. Ia, bron union flwyddyn yn ôl ar yr unfed ar hugian o Ragfyr flwyddyn dwytha. Caernarfon yn ennill yma o 4 gol i 2. Ac o honna'n fuddigoliaeth holl bwysig.
wrth i Caernarfon wthio am y 6 ucha. Dim yn bell o'r un sefyllfa tymor hyn chwaith. Yr un Caernarfon dal yn gystadlu. Ebos. Caernarfon. Ar ôl bod yn y 6 ucha ers mis Awst. Newydd ddisgyn allan. O'r 6 yna. Seithfed ebyn hyn. Gafodd nifer o gema anodd o'i blaen nhw. Dros yr wyl ar flwyddyn newydd. Wel, maen nhw angen canlyniad heno. A mae gyda nhw waith i wneud. Wel, ti sôn am y bala ddwywaith y seintiau newydd a pen y bont. Ti mas i'w chi penna nhw, sa'n medru tynnu nhw nôl i fewn i'r brwydr. Ond y pwysig ydy cael rhywbeth allan o'r gêm yma ar ôl mynd ar ei hol i'n fuan, sut mae'n mynd i ymatab. Darren Thomas. Nôl at Iwan Cartwright. Cartwright yn croesi. Eto tu hwnt i Sean Bradley. Sean Bradley wedi cael dechrau bach digon rhwystredig. Fydd y dyn yma'n teimlo bach o rhwystredigaeth hefyd. Yn enwedig, efo'i dîm o heb chwaras tair wsnos. Sut mae hynny'n effeithio ar dîm, Malcolm? Yn enwedig adeg yma'r flwyddyn, mae'n gorfod dod yn ôl i chwarae 2 ddiwrnod cyn y Dolig. Dwi'n methu bod yn hawdd. Doedd ddim yn ideal. Maen nhw wedi cael gemau cyfeillgar ond does am byd fel gemau cystadleol wrth gwrs. Ac oedden nhw'n gwybod be oedd ei flaenau nhw, ond mae'n lefel ffitrwydd i fod yno. Mae'r cyfrifoldeb yn cael gan y chwaraewyr, ond yn sicr, do'n yn gret, de. Ti'n wedi cael gêm. Danny Harrison yn llawio. Beth sy'n mwy pwysig yn y marn i ydy'r perfformiadau modd i cartra gan Caernarfon. Ond i ennill un gêm yn Mets Caerdydd tymor hyn. Dwi'n colli gêm yma, fi'n rhaid nhw edrych dros di ysgwydd. Dyna, mae gyda nhw 7 gêm, felly gyda nhw siawns o wneud y 6 ucha, felly well bod yn positif i cefnogwyr Caernarfon a i tîm nhw. Mae prif sgorio nhw ar goll heno, a mae o'n gollad. Wel, a Malcolm yn awgrymu. Un peth sydd o bosib o blaid Caernarfon, gan bod nhw heb chwarae 2 wsnos ydy bod gen nhw gema mewn llaw dros rai o'r tîmau uwch i pen nhw. Y Dre Newydd er enghraifft, di chwarae 2 gêm yn fwy. Ond mae gen nhw rhyw fath o momentum tan eithiwr doedd oedden nhw ar rediad campus dan Chris Hughes. Dyna di pwysigrwydd ydy'r shift momentum na. Caernarfon ef giro gêm mewn 4 ydy o. Colli 3 a 1 cyfartal. Ia, ym mhob cystadleuaeth. Ac oherwydd bod nhw wedi chwarae cyn-leiad, dyn nhw heb ennill gêm ers mis Hydref coelyn y fideo. Angen, buddigoliaeth heno lle. Fel ymlaen i gyfeiriad Mark Cadwaladr. Mae ger i fod yn cwyno, oedd o'n amlwg i fod o yn cam sefyll. Kerry Louise Williams. Ia, penderfynu'r cywir. Oedd o rhyw llathan i ddwy doedd. Chwarae da gan Simpson yn just rhyw dwyllo fe ddod a wedyn yn camu fyny yn sydyn. Oedd y dyn dwytha. Cic hir gan Josh Tippett, diaw yn penio'r bel yn ôl. Acbo Acpra ydy hwn yn y cylch canol. Bron a chanfod o Ciara Simmons. Josh Tippett allan yn sydyn. A iant, mae'n rhaid i Tippett fod yn gyflymach a hynna, oherwydd ei safle cychwyn o fanna, oedd ei ras yn diwedd doedd, yn lle bod o yn barod yn wel, dim tu allan i'r cwrs Cosby, ond yn bendant yn bellach ymlaen o'i llinell gol. So, dim wedi clyddio hwnna'n hawdd. Brandon Diaw. Sgoriodd i sicrhau gêm gyfartal i'r Fflint bythefnos yn ôl. Peniad Beaumont at Acpac Prond. Yr ymysodwr profiadol yn methu rheoli'r bel fel sef wedi obeithio. Gret o bel lletraws gan Stevens unwaith eto, a dwi wrth y modd fo'r syniad, yli peldio hwnna, 50 lladd, a dwi'n licio'r cyffyrddiad yma, yn gwybod yn union beth yn neud, just yn ymestyn ar yr eiliad ar y techneg ola yna. Herwydd mae'r cyffyrddiad cyntaf ni'n da, mae'n gosod ti am yr ailyn, gwych, a wedyn mae'n plygu nôl. Mae'n just cadw i ben dros ti, efo un symudiad o'r ergyd. Ti'n just colli balans, dyna beth i gweld. Cic hir arall gan Tippett. O'n i licio'r symudiad yna. Maen nhw wedi bod yn gweithio, dwi'n siŵr, mwy na unwaith. Maen nhw wedi achosi problemau i Caernarfon efo'r bel lletraws yna. Marsh Hughes allan at Joseph Fow.
Darren Thomas di hwn. Troi un ffordd. Gyda'n ffigion troi ffordd arall. Nôl at Joseph Fow. Catsai twan. Caernarfon. Hapus i fod yn amyneddgar. Pasio'r bel o gwmpas. Gweld byddeith. Hawer hi gynnar i banicio ar hyn o bryd. Simpson. Ddim y bas ora ganddo fo. Lle ag amser i Acbac brodroi. Ddim y bas ora ganddo fo yn y pen draw. Bel trwad i Josh Tibbets yn y gol i Caernarfon. Lori Bell. So Blair ar y pen draw. James Owen, nôl yn y tîm, yn gapten i'r Fflint heno, fel yn ei sôn ar y dechrau. Hogyn o Caernarfon. A fydd o isio gwneud i farc heno yn bendant, Malcolm. Wel, wrth gwrs fydd o. Oedd o'n y tîm pan nath Caernarfon giro y Fflint dechrau tymor. Felly fydd eisiau gwneud siŵr bod o'n talu'r pwyth yna nôl heno. Croesiad i mewn. Lori Bell, cael i ben ati. Iwan Cartwright yn llwyddo i roestro'r bel rhag mynd allan am gig gornel. Ond yn ildio'r tafliad. Ie, Fflint yn just yn pwyso, ac yn pwyso mwy. Caernarfon methu gael gafal yn y bel. Beaumont yn mynd yn ôl tro yma. At Anthony Stevens, sgoriwr gol y Fflint. Mae'n codi'r bel i mewn, teg at y postyn pella. Yn y bel allan am gig gornel. Wel, ti'n gwybod beth ti'n gael yn erbyn y Fflint. Ac os na ti'n mynd i fod i fyny am y frwydr yna, ti ddim yn mynd i ennill, a ti ddim yn mynd i gael un byd. Eto, eisiau bod cyntaf i'r bel na. Peniad oedd o tu ôl o fod oedd. Na, diaw yn dda, iawn. Just cael y bel. Dwi'n meddwl, Simpson o tu ôl hwn. Wrth i fynd am y gig gornel. Y gwiriad. Stevens efo'r gic. Ail gic gornel y Fflint ag at diaw. Cael ei ffenio nôl i mewn. Ag yn ôl allan. Mae'n disgyn i Noah Edwards. Bradley rwan. Os na gyfla i'r ymwelwyr dorri. Ach i bel ar draws gan Bradley at Darren Thomas. Thomas at Fow. Hwn yn symudiad da gan Caernarfon. A bron iddi ddisgyn i goset. Y bel heibio'r postyn. Ond mae'n mynd i fod yn gig gornel. Wel, ti'n gwybod, mae Danny Goset eisiau'r bel, mae ddod ar draws i gorff yn fan hyn. Mae'n cymryd mwy amser i ddechrau fo. Mae droed chwiltho. Dwi'n meddwl os ti'n just yn atha air shots ganddo fo yn y diwedd. Ydy o'n just swingio droed chwilth ma arni. Hwna yr ergyd yn y diwedd. Mae'r gwiriad yn gyrru hi allan am gig gornel i Caernarfon. Hanner cyfla. 20 munud wedi mynd yn Stadiwm Esyty. Cig gornel gyntaf ymwelwyr. Sean Bradley efo'i. Mae'n cael ei ffenio allan mor bell y Goset. Goset yn codi'r bel. Yn ôl i mewn i'r cwrs Cosby, ond yn syth i lawr gongwddw. Harry Allen, y golwr. Ie, mae'n siŵr os oedd hwnna'n groesiad ta oedd hi'n just rhyw chip fach. Cera Simpson, yn cweith yn siŵr beth o'n sy'n neud yma na. Achos mi oedd Jean-Louis Acbac Promon a Kerry o le. Allan ar y dde o dana ni fan hyn. I cur lawr y cae gan Lori Bell. Wel, edrych ar bwch rhwng yr ymosodwr Mas Hughes a'r chwaraewyr ganol cae efo yna. Ti'n siarad am 20 llath o leia. Unwaith os dyn nhw am fynd yn uniongyrchol, efo un pel hir fel yna, mae rhaid i Darren Thomas fod yna gosach, Sean Bradley fod yna gosach. Folks, i lawr y chwith ma. Fow, dyna fi ddeud. Thomas, trio canfod Bradley. Harry Allen. Cic hir arall, uniongyrchol i lawr y cae. Mi darodd hi Iwan Cartwright.
Ond o'na drosedd yna, tynnu Cris gan Jean-Louis ac Pacpro. Oedd reit ar y cychwyn oedd o. Dim yn pan oedd y bel uwch i benno. Ar y cychwyn oedd o'n trio jyst cael y mantais fach na. Oedd o angen jyst i gyrraedd y bel cynta. Ac Pacpro. Ffrancwr yn honni i fod o yn ddieuog. Wel, faint o brofiad gyda fo, mei. Come on, faint o glwbio mi oedd i gael dros y blynyddoedd yma. Yn ei ddeud un peth, fo a Simmons, y ddau o'n nhw, dyn nhw ddim yn mynd i lenwi sgidia y ddau chwaraewr oedd yma yn sgorio'r holl goliau tymor dwytha na di. Felly mae rhaid i'r ail rhan o'r tymor yma neu siŵr pan nhw'n cadw Fflint i fyny. Hynna fydd yr uchelgeision yn sicr. Harrison. Taro bel ymlaen, cyffyrddiad Cadwaladr. Ond oedd o Ciara Simmons yn cam sefyll. Mynd yn ôl at be ddech chi fanna. Malcolm. Dim ond 4 gol, mae o Ciara Simmons wedi sgorio tymor yma. Sgorio 2 o heini yn mis Awst mynd dechreuodd o ar dan. Ond wedyn ar ôl methu mis o fanaf. Di pethau ddim cweith i mynd i ffordd ers hynny. Na, bendant cam sefyll eto fanna, penderfyniad cywir arall. Na, mae gen nhw ddiffyg sgorio dim bach, ond beth sy'n poeni fi mwyn ei byd ydy diffyg cyfleon. Mae nhw wedi bod mwy cyffroes yn y 22 munud o rhan ar cyntaf yma yn ebyn Caernarfon hyn, ond dwi wedi gweld nhw trwy'r tymor. Cartwright, efo rhywfaint o le allan yr asgell chwith, mae'n mynd i mewn at Noah Edwards. Joseph Fow rwan. Fow. Torri ti mewn. Gosset. Cartwright efo'r croesiad. I lawr y corridor ansicrwydd. Ond o neb yno mewn Chris Melyn. Fflint yn clirio. Mor bell o Sean Bradley. Croesiad arall i mewn. Ond eto. Llawer i hawdd i Fflint glirio honna. 11 chwaraewyr y Fflint yn Cwrt Cosby hynna'n yma na i am ddiffyn. Lori Bell. Nôl at Aaron Simpson yn y cylch canol. Pawb ond am Josh Tippett yn hanner y Fflint ar hyn o bryd. Noah Edwards yn troi. Allan at Cartwright. Roedd eto Caernarfon yn gorro bod yn amyneddgar. Fflint yn drefnus yn amddiffynol. Bradley tynnu'r bel yn ôl yn cweit yn gallu canfod Thomas. Biaw. Taro bel awr y cae. Mor bell o Lori Bell. Lori Bell yn lletraws. Cartwright yn gwneud yn dda. Tynnu'r bel i lawr. Chydig o gamddealltwriaeth yn amddiffyn y Fflint rhwng Brandon Diaw a Harry Allen. Pan mae digwyddiadau bach fel yn mynd ymlaen, yn sydyn iawn fel ymwysodwr i Caernarfon rwan sy'n mynd iawn. Mae hyn efo mahuaeth bach yn ei penna, maen nhw rydyn, maen nhw'n yn y Cwrt Cosby hynna'n yn trio amddiffyn. Ti'n mynd i wadd problem ma i chdi dy hun os ti'n mynd i aros. Maen nhw'n cael gymaint o ddynion tôl i'r bel. Dwi'n di gweld dim un tîm arall yn neud hynna'n uwch yng Cymru. Maen nhw'n cael 11 dyn tôl i'r bel. Mae yna 4 gêm arall yn cael ei chwarae yn y Cymru Premier heno. A dim ond yn un o'r gemau hynny. Mae yna goliad i bod, fel ydych chi'n gallu gweld ar y sgrin y fanna. Mae'r Hwlffordd 2 ar y blaen yn erbyn Aberystwyth. Jordan Davies gafodd o gynta i'r adargleision. Cyn i Lee Jenkins rwydo'r ail yn erbyn i gyn glwb. Ac ar ôl dechrau digon Simpson, mae Hwlffordd ar redel bach da, Malcolm. Ydy maen nhw yn oherwydd, be ydy o mwyn ein byd efo Hwlffordd ydy'r ardal de, i denu chwaraewyr yno. Sicr mae'r cadeirydd efo planiau mawr i'r clwb a dwi wrth y modd gweld y gweledigaeth yna gan clwbiau yn uwch yng Cymru. Dyn nhw'n mynd i fod yn sicr wneud o aros yn y cyngred, ond mynd nhw'n gystadleuol go iawn i'r seithfad safle yna dod ail rhan y tymor. Ydy'r 6 ucha allan ohoni i Tony Pennec ei dîm? Mae'n dibynnu
beth sydd wedi gyfo Pen y Bont. Pen y Bont yn Pontypridd dal yn ddisgwr. Cadwaladr efo'r croesiad. O Ciara Simmons ddim cweit gallu chyrraedd ei. Bale dal ar dir y byw, Jordan Carroll. Pasio'r bel yn ôl. Wedi dod at Acpac Pro. A'r ergyd ar y chwith o just tu allan i'r cwrs Cosby. Ddim cweit yn gallu canfod y targed. Faint o le mae o'n gael eto gan Caernarfon yn fan hyn. Mae rhaid i chwaraewyr Caernarfon Cymru cyfrifoldeb yn fan hyn. Mae'r coesau un da eto yn y corridor yna. Ti'n sôn am chwaraewyr, amddiffynwyr yn gwynebu gol, ddim yn gwybod i gyffwrdd ni ta beidio. Rwan ta. Yn lle? Un. Oce, da ni'n mynd yn araf, dwi'n mynd dweud. Ond mae'n cael 5 llath i osod i hyn, cymryd i gyffyrddiad cynta, ar ei dweud chwith. Eto, mae'n hanner cyfla i chwaraewr fel fo. Peth amlwg i ddeud eich, ond mae rhywun yn teimlo bod y gol nesaf yma yn mynd i fod yn holl bwysig a fi allai fynd unrhyw ffordd fel mae pethau'n mynd ar y funud, Malcolm. So, cwestiwn amdani, y ddau dîm. Ddim yn ofn colli enno, diolch deud. Pan mae ti'n cael gol gynnar, mae pethau'n dechrau agor wedyn, a dwi yn... Ti'n gwybod mae yna mwy o gol sy'n mynd i ddigwydd. Just os di y chwaraewyr mwy clinigol o fe penderfyniadau pan maen nhw ar y bel yn y cwrs Cosby, just bod mwy digyfaddawr bod ti'n taro'r gol, neud y gol o'r weithio, neu mynd am y gorneli hyd bod digon hyderus. Acpac Pro, unwaith eto. Mi o'n fwy a mwy amlwg yn y gema. Mi o'n a drosedd. Yn siŵr na trosedd anna fo oddi. Mae James Owen wedi bod allan yn diweddar cofio, so... mae hwnna yn ben glin, dydy ddim yn un neis. Tosed ar James Owens oddi. Chydig eiliad anghynt. Mae'r gŵr o Caernarfon yn ôl ar ei draed ac yn barod i gymryd y gic. Cicin o'n gyrchol eto i mewn i cwrs Cosby. Ond yn adlamu allan am gic gol yn hollol ddiniwed. Lee Fowler yn hapus iawn efo sy'n mae hanner awr gyntaf mae di mynd, Malcolm. Na, fydd ddim bod tro'n hapus. Na i ddechrau chdi rwan, fydd o'n yn ymwybodol o'r llethr bach ma'r gwynt bach mae sy'n ôl i nhw. Fydd o'n mwyn un gol. Mae o'n gwybod dydd un gol ddim yn ddigon i dîm o heno. Blair eto gan Caernarfon. Na rhwystredigaeth Iwan Cartwright yn amlwg. Yn taflu'r bel i ffwr. Dwi'n meddwl bod o yn mynd i gael hyd yn oed gair o gerydd gan y dyfarnwr. A mae yna gyfle fan hyn i'r Fflint roi cwrt Cosby'r ymwelwyr o dan warchau. Bobby Beaumont i gymryd y dafliad. Cyn chwarae'r Caernarfon, mynd yn ôl at Stevens, a dyna fo Beaumont unwaith eto. Harrison yn codi'r bel, ddim cweit yn gallu canfod Bobby Beaumont. Kick gol fyddi. Ia, da ni'n gwybod beth mae Danny Harrison i gyd amdan. Dwi'n ddeugain nhw'n, dyma bell o'n i, dwi'n siŵr. Mae'n just eistedd yn canol. Chdi un o 2 chwaraewr sydd wedi dechrau bob gêm i'r Fflint. Da mae'n bwysig di bod yma. Un o'r chwaraewr sydd wedi bod yma o tymor dwytha. 19 chwaraewr yn gadael, 15 yn dod i fewn. A mae o dal yma. Ia wir, mae carfan y Fflint tymor yma'n hollol wahanol i be oedd i tymor dwytha. Danny Harrison a Mark Cadwaladr. Y 2 sydd dal yma. A yn amlwg mae hynny yn mynd i fod yn sialens, Malcolm. Rhaid cwestiwn, siwr. Tîm newydd. Sbond bron, a ti'n edrych ar y 2 flaenwr. Michael Wilde, Jack Kenny, tymor dwytha, 31 o goliau. Rhwngddynt, mae'n hynna'n gollad hefyd. Joseph Fow. Croesi! A Darren Thomas yn methu canfod y targed. Oedd hi'n groesiad da, ac oedd hi yno i Darren Thomas i tharo 6 llath, ond heibio'r postyn ath hi. Ia, ffônid yn da iawn lawr y chwith yma. Dwi'n just teimlo mae Darren yn ar just eiliad bach rhy gynt. Sa fod i bod yn rhedeg mewn arni, ella sa fod i gael well reolaeth ar y foli. Mae'n un anodd erbyn mae tôl o fod i byn bach, ond just o safona, Darren ei hun, da ni gyd yn gwybod, goliau campus a sut mae o'n mynd i creu rhywbeth allan ein byd, oedd o angen just dipyn bach. Oedd hi siap i gorffon hollol anghywir pan oedd y bel yn gyrraedd o. Dyna oedd hi broblem oedd yn methu troi mewn un symudiad i gael hi ar y gol.
Warren Thomas yn hercian ychydig wrth iddo fo wneud I ffordd yn ôl at y llinell hanner. Dyma fo unwaith eto ar y bêl. Yn canfod Sean Bradley rwan. Thomas, croesiad isel. Yn cael ei chlirio. Wel, os ti'n cael y teimlad, os ti'n cael darren ar y bêl, dipyn bach mwy, mae'n wbath yn mynd I ddigwydd, does. Dim ond tair gol. Mae o wedi sgorio tymor yma, dwi'n deud, dim ond tair gol, achos dwi heb sgorio ers y cyntaf o Hydref. Lle fydd o yn bendant isio ychwanegu at I gyfanswm golia dros gyfnod y dolyg. Yn sicr am faint o chwaraewr pwysig ydi o. Cofi Messi I Caernarfon wrth gwrs. 35 oed. Dyddio yma, ond digon dal I gynnig. Un o'r chwaraewyr na wedi greu moment I chdi. Mae nhw angen un. Yndi wir. Mae'n ffordd hir I fynd heno. Chydig os hanner awr sydd I mynd. Tîm cartra'n parhau ar y blaen o gol I ddim. Cic ryd wych gan Anthony Stevens. Ac Backpro yn y cylch canol. Taro'r bêl ymlaen ac yn canfod o Cera Simmons. Simmons I mewn I cwrt Cosby o Cera Simmons. Dal yna. Tynnu'r bêl yn ôl. At J. Owen. Mae'r cyfle di mynd am y tro. Mi oedd o'n gyfle da. O Cera Simmons. O bosib yn meddwl gorfod amdani. Yn y bêl I mewn. A'r peniad gan ac Backpro. Nath o ddim I dalu fel sef o wedi obeithio. Oedd hwnna'n hanner cyfle efo'r peniad, ond oedd ar I ffordd lawr. Ond hon di gyntaf, edrych ywan. Pam nath o ddim cymryd I rwan ar ei droi chwith? Na. Mae gath o rhyw chwink o amser yma na wan de, just I cymryd yr ergyd yna ar. Edrych a, dydw ddim yn mesur hediad y bêl yma'n un, mae ar ei ffordd lawr bron. Mae'n hofran am eiliad, ond just ar ei ffordd lawr. Nes chdi di medru defnyddio'r pwer ar y croesiad yna, just I anwesu hi yn y cyfeirio I fewn i'r gornel. Bosib. Bod be welon ni fanna yn arwydd o ddiffyg hyder. O'n i'n deud dau flaenwr sydd heb sgorio gymaint as ar Fflint wedi gobeithio tymor yma. Oedd yn anhygoel gymaint o le. Gath Simmons yma'n ar ochr y cwrs Cosby. Ond bosib I fod o wedi cael chydig gormod amser I feddwl am bethau. Lori Bell. Codi'r bêl ar draws y cae at Iwan Cartwright. Cartwright ymlaen at Joseph Fow. Joseph Fow yn torri ar draws ac yn ergydio, ond I ergyd o yn cael ei rhwystro. No Edwards. Edwards unwaith eto. Ymlaen at Fow. Cartwright yn ôl at Simpson yn y cylch canol. Lori Bell. Digon o le ag amser Iwan Cartwright. Pas isel troma yn canfod Darren Thomas ar ochr y cwrs Cosby. Ddiffyn y Fflint yn parhau I fod yn drefnus. Bron I No Edwards ffindio ffordd drwad. Yr ergyd gan Griff John. Yn taro No Edwards dwi'n meddwl yn y pen draw. Ond eto mae Caernarfon wedi adfer y meddiant. A mae yna Don Felyn arall ar y ffordd tuag at gol y tîm cartra. Griff John. Tackle braidd yn fler arno fo gan o Cera Simmons. Dwi jyst eisiau chdi edrych ar safle Harry Owens. Dyn yma ar ei draed. Yn amddiffyn o'r rhif 5. Mae'n cadw ei draed. A cael y bloc ar gwneud I gorff rhwng y gol a'r bêl. Oedd o'n methu gael y tackle, oedd o'n methu mod digon agos, ond oedd o dal yn mynd I defnyddio I gorff I stopio'r ergyn a fynd am y gol. Gan Fow. Dyma fo Joseph Fow unwaith eto, ac eto mae o'n torri tu mewn. Bas ar draws y cae at Griff John. Croesiad ofn gan Griff John, ond neb yno mewn Rhys Melyn. Y rhwydd hynt I Bobby Beaumont glirio. Bron iddo fo ganfod ac Backbro.
Pam o'n eisiau dangos y clip bach na am Harry Owen eto, herwydd, fel nes i ddweud cyn dechrau'r gêm, y darllan y gêm, sy'n rai fo'n neidio i fewn, sy'n rai fo'n fynd mewn ras, just agweddi ti angen i fynd i'r lefel nesa. Oce, os na fydda fi gael y dacl i mewn, mi na i reid yn hun mewn llinell o'r bel i'r gol. Yn darllan, mewn gwella bob tro dwi'n weld o. Harry Owen sydd wedi chwarae bob eiliad yn y gyngrair tymor yma i'r Fflint. 19 oed, cofia. Ac os fydd o'n chwarae yn y gêm nesaf, yn erbyn i hen glwb fydd o'n chwarae. Na, fydd o ddim yn chwarae'r 20 mae o, felly geith o ddim yn chwarae yna. Bosib fydd Cei Cona'n eitha balch o hynny. Bel i mewn at Noah Edwards. Noah mor anlwcus efo sgil campus bron o fan o fan. So chwarae llac. Goset. Ar o bel allan yn daliad. Be di'r gwaniaeth fan hyn efo Cartwright ydi, edrycha, mae'n chwarae fo'n i cryb dar chwaraewyr. Gret o bel. A mae o'n anlwcus di, oherwydd mae o'n gwybod mae'r am i ffynwr efo balans yn mynd J. Owens yna, James Owen. A mae o just yn cael blaen i droed iddi. Dysa Noah efo'r gol o ddlaen. Chwarae da gan Caernarfon. Chwarae pwyllog, ond parchus efo'i pasio. Wel, y dyrn taro bel a draws, yn y bel yn cael ei chlirio. Trystio dy gilydd ar y cae. Just pas bach i fewn. Pwydyn ni ti'n anodd iddo fo, neu ti'n awdd iddo fo. Mae'n met i chdi. Bel yn oll Beaumont. Ymddeiriadau. Os darach chi glywed rhywfaint o iaith gref yn fanna. Nhw wedi gael Dolig. Mewn i cwrs Cosby. Croesiad yn cweit yn gallu canfod chwaraewr mewn dia gwyn. Ac yn sydyn mae yna gyfle i Caernarfon dorri. Goset yn adfer y meddiant. Ond fel dwi'n deud hynny. Yn rhoi'r bel i ffwr. A dwi'n mynd siŵr os na fo. Nath daro Mr Jones y dyfarnwr i lawr. A mae pawb yn mwynhau gweld y dyfarnwr yn disgyn. Pawb heblaw Mr Jones i un wrth gwrs. Ie, wir. Body check maen nhw'n gael hynna. Mewn hoci a, Malcolm. Kick o'r Smotsyn, so fi di reid yma. Lori Bell. Nôl at Aaron Simpson. Oedd eto Fflint yn istand ofn ac yn drefnus. Neud i'n anodd i Caernarfon. Ffindio ffordd heibio nhw. Joseph o troi ac yn troelli, ond yn y pen draw, penderfynu mynd yn ôl. Simpson yn dechrau eto. Gan fod Marsh Hughes tro yma. Oes gen i fi'n problem efo hyn. Maen nhw'n cadw'r bel, maen nhw'n tyfu fewn i'r gêm. Rheoli tempo. Ond mae rhaid chdi rhyw dron ei gilydd mynd tu ôl i nhw, ond mae rhaid chdi basio'n sydyn i balans tîm y Fflint fod un ochr, mae rhaid chdi symud ti sydyn. Lori Bell ymlaen a Sean Bradley. Bradley'n cael amser i droi. Rhedeg teg at Anthony Stevens. Yn mynd i mewn at Noah Edwards. Edwards ar y chwith. Ond yn codi'r bel ymhell dros y bar. Oedd o gwmpas yr ardal yma lle nath o sgorio. Tymor dwytha yn y 4 gol i 2 na, ond nath i hedfan i'r gornel ucha y rwyd tro yna. Dim tro mae'r dyn yma. Ond edrych am mae'n shiftio'r bel ar ei droed chwith yma, mae'n jyst cael ei allan o'i droed yma na. A mae bob dim yn anghywir am hwnna, mae'n gwneud canolbwyntio bach mwy. Mae'n un anodd, rwy'n mynd ar y draws i gorffo, mae'n rhaid chdi cael hanner y bel a fod tu allan i dy droed i grymannu i ffwr oddi wrth y golwr i'r gornel bella. Just am eiliad, dwi'n siŵr bod Noah Edwards wedi cofio be digwyddodd 10 mis yn ôl. Ond yn methu atgynhyrchu ni. Mae o wedi dechrau dod mwy a mwy mewn i'r gêm rwan, Noah. O, a Danny Gossett, dwi'n gweld lot gwell yn y 10 munud dwytha yma. Pum munud i fynd. Yn yr hanner cyntaf yma. Ni'n gweld sgoriad diweddara o'r gem eraill sy'n mynd ymlaen heno. Ar wylad y sgrin, Iwan Lewis.
wedi dod Aberystwyth yn ôl mewn i'r gêm erbyn Hwlffordd. 2-1 i'r adargleision ydi hwnna erbyn hyn. Ein di sgôr just i lawr y lôn yma rhwng Caernarfon a'r Seintiau Newydd. A ti gael y teimlad, os i Seintiau Newydd yn curo hwnna 7 pwynt yn glir yn ôl a mae'n mynd i fod yn anodd wrth gwrs beth bynnag. Ond os ysa Caernarfon yn ennill i, mae'n gadael un gorau dipyn bach a mae'r eich ochr dy sedd am weddill y tymor. Brandon Diaw sydd ar ei hyd. Mi oedd Lloyd Marsh Hughes i lawr am chydig hefyd. Mae o'n ôl ar ei draed rwan. Ie, dwi'n meddwl nath Marsh Hughes ddisgyn arno fod o ar ôl fo'n mynd i'r llawr. Brawn Einwr yn derbyn chydig o driniaeth a mae o nôl ar ista erbyn hyn. Lee Fowler wedi ista nôl i lawr. Gadael i Iwan Williams fan ali ar ochr y cae yn gwneud y cyngor ac yn annog Simmons. Chledwyn Ashford ac Andy Davies yn gwylio'r gêm eno. Andy Davies cyn reolwr Wrexham wrth gwrs. Chledwyn Ashford yn ffigwr cyfarwydd ers blynyddoedd lawar ym mhêl-droed y gogledd, wel pêl-droed Cymru i gyd, ni oedd holl onast. A'r legend wrth gwrs Cledwyn. Harry Allen. Kick hir eto lawr y cae ganddo fo. Simpson yn penio'r bel yn ôl tro yma. A mae wedi disgyn i Jean-Louis Akpakpro. Pyn o frwydr am y bel yng nghanol y cae. Naeth un na'r llall yn cadw'r meddiant ar hyn o bryd. Sa'n byd gwaith na hynna, Gossett yn ennill y bel yn bod yn benderfynol yn y dacl wedyn. Sean Bradley'n disgwyl y bel gyrraedd o. Mae rhaid i fynd i gwri. Neu siw bod ti'n cuddio ti dal y bel na i fyny. Akpakpro efo'r croesiad. A mi oedd o Ciara Simmons yn disgwyl. Ond Josh Tippett yna. Dal y bel. Aaron Simpson ar ochr i Gwrs Cosby yn mynd yn ôl a Tippett. Caernarfon pob tro rwan yn gadael 3 o leiau fyny'r cae yn hanner y Fflint. Fi ddic o ffordd mae Hyw yn mynd amdani na ddeud hynny. Digon agorad i ymosod trwy'r adag. Joseph O sydd wedi dod yn fwy o fwy amlwg yn y gêm a wrth i'r hanner fynd yn ei flaen. Mae mewn i'r Gwrs Cosby. Joe Fow. 3-1 o'i gwmpas o. Yn mynd yn ôl at Iwan Cartwright. Cartwright yn codi'r bel teg at y postyn pella. A Lloyd Marsh Hughes yn cael ei ben ati. A ddibeniad o'n syth at Harry Allen. A nath y golwr ddim i dal i'n lan. Ie, mae yna fantais i Marsh Hughes dros Anthony Stevens. I'n cwestiwn ar y postyn bella yna. Gret o skills eto mae Ford i edrych yn berig yn y chwarter awr dwytha yma. O'r croesiad gan Cartwright, postyn bella. Eto, mae'n un o heina de. Mae'n sefyll yn stond ag o'r neidio, felly mae'n gorfod creu y pwer. Os ti'n rhedag i mewn ar hwnna fo'r momentum i neidio'n uwch ac yn hofran, wedyn gyda pwer go iawn tu ôl i'r peniad ac a draws y golwr. Mae hwnna'n gyfle da, jyst mynd i fewn ar ei fuan. Bel di dod at Akpakpro unwaith eto. Yn trio'r rhyddhau o Ciara Simmons. Simmons yn disgyn. Just tu allan i'r Gwrs Cosby dwi'n meddwl oedd o. A dod i ddim yn drosed, hyd yn oed yn ôl y dyfarnwr. Wel, Hugh Jones ddim yn bell o digwyddiad, dyna dwi'n edrych am bod tro rongl mae o'n gweld y dacl. Dwi'n gwybod mae Simmons yn cymlymu i rediad yma i gael y cyffyrddiad. Edrych allan mae'r bel yn mynd. Mae Simpson mynd ar draws rwan ta. Mae o'n cael y bel. Ti'n gwybod be? Mae Simmons di chwarae mor glefar yma na. Ia, mae di rhedeg y bel allan o'r tîr y chwarae. Dydy ddim yn gico Smotsyn, mae'n allan i'r Gwrs Cosby ddechrau fo, ond mae'n drosedd. Wel, di hangfa i Caernarfon yn fanna. Wrth ni fi mewn i'r amser am anafiadau'r diwedd y hanner cyntaf, munud fi yna. Os na amser am un ymysodiad arall. Wel, os fi yna, mae'n edrych fel na i'r Fflint fi iddi. Mae yna gwyno fan hyn gan y tîm cartra, bod un o chwaraewyr Caernarfon wedi defnyddio i Ben Elin. Darren Thomas, dwi'n meddwl o fo.
O, mae'n mynd drosodd i... Ond yn hytrach, Iwan Williams ar fain Fflint sy'n gweld cardyn. A nid cardyn dolyg fydd o. Cardyn coch, Iwan Williams just cyn yr hanner. Mae o'n gorau gadael. Hen reolwr Caernarfon, cofio. Di fel i yrru wrth y cael. Di deud rhywbeth mai wrth gwrs wrth rhywun. Ella un o'r chwaraewyr Caernarfon sydd ddim yn deg os dod i neud hynny. Ond dwi'n yn gwybod. Dim ond cic rydd fydd i'r Fflint yn y pen draw. Teg at Diaw yn y cwrs Cosby. Bron iddi ddisgyn i Cadwaladr. Rwan ta, no Edwards yn canfod Joe Fow o snamsar i Caernarfon gael un ymysodiad arall cyn yr hanner. Nag oes os na ddim. Ond ella fy'n amser i'r Fflint. Simmons efo'r gic hir Letraws. Mae'n disgyn yn y pen draw i Simpson. A mae Hugh Jones yn dod ar hanner cynta i ben. Darren Thomas yn gadael ar eid sydyn. Ond be nath o fan hyn. Ti'n gwybod be, yr unig broblem gyda Darren nath o'n sbio ar y bel, felly mae'n drosedd. Di ddim mwy na hynny. Ydy o'n mynd i frifo neb? Na, chdi. Mae'n neidio just i fewn i James Owen. James Owen yn gwybod bod o'n mynd i ennill y drosedd. Ddim mwy na hynny. Ond am gol i reid y Fflint ar y blaen, de. Dyna ni, chwaraewyr yn gadael y cae. Am yr hanner, 1-0 i'r tîm cartra ydy yma ar yr egwyl. Gol wych, cic rydd. Anthony Stevens ar ôl cwta 10 munud. Unig gol y gêm. Aroswch efo ni, fyddwn ni nôl mor i chwarter awr ar gyfer yr ail hanner.
Croeso nôl. Jess mewn pryd i ddechrau'r ail hanner. Mr Jones y dyfarnwr. Jyst yn gwirio bod yn nifer iawn o chwaraewyr ar y cae. Dim newid gan y naill dîm na'r llall ar yr hanner. Beaumont codi'r fel ymlaen. Tafliad fydd hon i Caernarfon ar yr ochr draw. Tîm cartra ar y blaen o gol i ddim. Os da chi newid ymuno fyny. Chi di methu gol wych gan Anthony Stevens. Cic ryd o ryw 5 llath ar 20 ar o ryw 10 munud. A mae wedi fod yn gêm agorad ers hynny. Caernarfon. Trio symud y bel ymlaen. Fel nid yna, maen nhw'n mynd yn ôl. Cyffredeg gan Gosset. Cartwright. Croeso isel at Bradley! A Bradley yn codi'r bel dros y bar. Ond cyfla cynta'r ail hanner. Symudiad campus. Symudiad gorau'r gêm. Yn bendant, dim jyst i Caernarfon yn y gêm. 8 pas yn ôl yn ôl. Dod i unwaith eto, dod i Sean Bradley ar ei droed gwan os ti'n licio. Mae'n gorau canolbwyntio byd bach mwy. Mae'n cadw i Lygydani. Dio ddim yn cadw i lawr. Mae'n gorau'n cymryd ti ar y cyffyrddiad cyntaf. Does am amser i gymryd cyffyrddiad, felly ti eisiau gwneud sioc bach i'r golwr wrth wneud hynny. Ond ti eisiau canolbwyntio cael y pen na drost. Felly mae un troed den a mynd wrth ymwyl y bel, o pen dros y bel, un symudiad, troed chwith, chwipio i fewn, cadw i lawr. Werth nodi ar ddechrau ail hanner fel hyn, bod y gwynt tu ôl i Caernarfon. Yn yr ail gyfnod yma. Darren Thomas yn gwybod hynny o bosib, ac yn mynd amdani o bell, ond ddim yn dal yr ergyd, fel sy'n wedi gobeithio. Wel, 2 funud i fynd, 2 ergyd, gan Caernarfon, ond ddim un ar gol. Darren codi pen, jyst yn gwybod, mae mewn pellter iddo fo. Os o'n cael gafal yn ni, da ni gweld o'n sgorio gymaint o goliau. Campus dros y blynyddoedd, ond oedd hwnna ddim i fod, jyst yn chwipio draws i nath o, yn lle mynd trwy chanol i. Oedden ni'n trafod yr amgylchiadau yn ystod yr hanner, yn ystod yr egwyl, Malcolm. Fydd y Fflint yn dyfaru i feddwl cyfleoedd geithio nhw ar ôl mynd ar y blaen. Fydden nhw'n dyfaru bod nhw heb, wel, sicrhau mwy o fantais na un gol ar yr hanner, cos mi geithio nhw gyfleoedd. Wel, edrych ar ffordd mae Caernarfon wedi cychwyn yr ail hanner, mae'r gwynt tu ôl i nhw, mae'r llethyr yma yn ei gwahaniaeth, coelwch i fi, ar y cae, ond mae fyny Caernarfon, mae nhw un ar ei holi, sut mae y Fflint yn mynd i amddiffyn. Sicr, dyla nhw wedi cael mwy na un gol, ond dyn nhw ddim yn argohed i fi, y Fflint. Pan nhw'n mynd i sgorio llawer mwy, fel mae wedi dangos trwy gydol y tymor. Ond Caernarfon, efo'i prif sgoriwr, Roc ddim yn y tîm heno, 8 gol yn mob cystadleuaeth ganddo fo. Pwy sy'n mynd i sgorio? Pwy sy'n mynd i gymryd cyfrifoldeb yna o sgorio i Caernarfon? Ian Donahue, yr arbenigwr, cicio gosod, hefyd yn absennol yno. Mi sgoriodd o ddwywaith ar y maes yma i Caernarfon tymor dwytha. Rob Hughes ar y fainc wrth gwrs, sy'n arall sy'n hoffi sgorio yn ebyn y Fflint, yn ywedig, gan bod y Fflint yn un o'i gynglybio fo. Ia, Rob wedi tangyflawn i, diom di sgorio tymor un, dwi'n meddwl, Rob. Ond 14 assists tymor dwytha. Ac mae un am y llwyfan mawr. Mi nath Rob Hughes sgorio 2 gol ar y maes yma yn gynharach yn y tymor yn Cwpan Cymru yn y gêm na'n y byn mynydd y Fflint. Y Fflint yn ymosod rwan. Diaw, bron yn chyrraedd i. Ac Bac Pro yn cael yr ergyd i mewn yn y pen draw. Ond ni'n cael ei rhwystro. Ond mae allan am gig gornel. Ia, amddiffyn da gan Caernarfon yn y diwedd, herwydd dim y pel cyntaf ddech chi'n gwneud amddiffyn, mae'n un yn yr ail bel a'r trydydd bel hefyd. Caernarfon yn curo'r bel cyntaf yna, ond cael y bloc hynny yn y diwedd. Jyst ar i sodlau pyn bach o Fflint yn rhagweld rhywbeth yn digwydd. Eisiau cyrraedd yn gyflymach. Cic gonol gyntaf ail hanner. Anthony Stevens, cic ddofn, cael ei ffenio nôl gan Beaumont. Peniad ac Bac Pro! A Noah Edwards ar y llinell i sicrhau bod y Fflint ddim yn mynd dwy ar y blaen. A dechrau ail hanner, ti'n gwybod jyst yr ansawdd na o jyst rewyn i sgorio goliau i chdi i'r 2 dîm. Ond mae yna un gorau mynd i mewn di.
Un gorau mynd i mewn i rewin, efo'r cyfleon sy'n mynd. Fos yn cael y peniad acro. Dyma ni'n peniad ad nôl a draws. Wedyn mi o'n neidio'n gynnar fan hyn, mae fyny. A dim pwer o gwbl. Dim yn argohyd i fi bod o'n mynd i sgorio. Wel, ni'n sôn ar ddechrau'r gêm. Mae hon... Mae'n bosib fydd hon yn gêm mor bwysig i'r ddau dîm, a mae'n amlwg, yn ewedig ers i'r gol gyntaf na fynd i mewn, mae'r ddau dîm yn mynd amdani. Sy'n gret gweld i ni, wrth gwrs, ar ei gwylwyr. Bendant ydi yn drosedd ar goset. Dyma fo, da ni'n goset unwaith eto. Mynd yn ôl at Lori Bell. Goset, codi ben, gan fod Darren Thomas. Cyffyrddiad, No Edwards, i lwybr Sean Bradley fo'r croesiad. Dim cweit yn gallu cyrraedd Lloyd Marsh Hughes. Mae'r cyfle dal yno, Darren Thomas. Thomas yn tynnu'r bel yn ôl. Ond Mark Cadwaladr yn cyrraedd yna gynta. Ac yn sydyn mae Fflint yn torri. A mi oedd hwnna'n dacl sinigaidd gan Iwan Cartwright. Yn baglu Mark Cadwaladr, oedd yn gwybod yn union beth o'n neud. Ia, dwi'n cysau deud o, ond un i'r tîm, mae gennau o'n gymaint o chwaraewyr y Caernarfon allan o'i safle. Cadwaladr ar garlam, a mae'n just, wel, hollol ddigyfalawd efo'r dacl. Eto, symudiad campus gan Caernarfon, Sean Bradley. Dwi'n meddwl mae'n rhaid bod ddewis i ddyn o fyna, oherwydd gynnu fo gymaint o amser i wneud hynny. Ia, dwi'n dad fy mynd i reid y bel a draws y cwrt chwech neu ddewin edag i mewn, ond efo'r amser o gynnu fo, dewis y ddyn. Cic hir, uniongyrchol, at Cadwaladr! Ac eto mae'n cael ei chlirio oddi ar y lein. Aaron Simpson oedd yna tro yma. A gael ddihangfa i'r ymwelwyr o fewn 2 funud. Carroll yn dwyn y meddiant. J. Owen. Da, un ochr i llasbia. Joseph O rwan. Carlami i mewn i gwrs Cosby y Fflint. Joseph O mynd i hun! A mae Caernarfon yn gyfartal. A fe gnocio Joseph ar drws y llety. A mi gas o'r ateb oedd o isio. Joe Fow yn mynd i hun. Ac ar ôl 7 munud o'r ail hanner, mae Caernarfon yn gyfartal. Mae mor agos i y Fflint i ni ti'n ddwy, ond dyna pel droed. Fel un, edrych o hon, Simpson yn neud yn gampus i arbed i golwr a'r llinell y gol jyst i stopio'r bel na fynd dros y gol. A rwan, mae hyn yn digwydd. Amrediad gan Fow fod i'r dyn sydd wedi edrych mwy peryg na neb arall ar y cae yma. Ond ni'n rhedeg efo... Mae hi'n dod wan. Na fo, o fan hyn, mae un peth ar ei feddwl, bod yn positif ac neu siŵr pan fi'n rhedeg i fewn i'r cwrt Cosby, mae'r enw dynnu fi lawr o ongl mor dyn na hynna. Dwi'n disgwyl i Al yn neud y well yn y gol. Ia, mae'r pwer di mynd ar bel mor gyflym heibio fo. Ond os yna un dyn yn heiddi gol i Caernarfon yno, y dyn yma ydi o. Mae wedi neud beth a ddigwydd. Y drodd y gŵr Awstralia un ffordd, a wedyn troi'r ffordd arall a phlannu'r bel yng nghefn y rwyd. I bedwerydd gol o'r tymor, a mae'r ymwelwyr yn gyfartal. Ti'n neud hynna swnio mor hawdd. Driblo, a plannu'r bel yn y rwyd. Ti'n hollol iawn eich bod o'n neud tawd i Fow. Wel, yn bendant, nath o neud o edrych yn hawdd yma, Malcolm. Ti'n hollol iawn. Dwi'n meddwl swn i wedi gallu gwneud yna. Yn hollol o'n einwr, yn ysgofryd efo ddod i gyger. Wel, ar y fain con i'r rhan fwy o'r amser efo'n hollol as Malcolm. Cic ddi gyfeiriad ymlaen. Fel allan am dafliad. Rwan ta, y momentum shift ma sy'n mor bwysig mewn gêm. Ydy o'n mynd i ddigwydd i Caernarfon ar ôl gol na. A sut mae hyn yn mynd i effeithio ar y Fflint, wrth gwrs, sydd wedi bod ar rediad mor wael, ac ar ôl mynd ar y blaen, am unwaith yn sydyn, mae'n ôl yn gyfartal. Chi'n gweld y sgoria, diweddara ar wylod y sgrin. Mae'n ddi-sgor yn y gêm fawr, ychydig filltir o lawr y cae yng Nghei-Conna. A mae y Saint yn newid lawr i 10 dyn, Danny Redmond i cael cardyn coch. Roeddwn ni nôl at yna'n y man. Chos mae Caernarfon yn ymosod. Cartwright!
yn ergydio. Ddim cweit yn gallu curo Harry Allen ar ei bostyn agosa, ond mae'n dod yn gig gornel. Well, anything four can do, I can do better, medda. Fo Cartwright yn trio gael y bel na fewn i'r postyn cynta. Ac yr arbediad yn ei gan Allen yn fo neu siŵr tro mae di hwnna ddim yn rhyw cropian i mewn. Mi oedd hwnna'n daran o ergyd. Rhaid i Allen fod yn y lle iawn. Sean Bradley efo'r gig gornel. Allen yn dyrnu tro ma. Bel allan mor bell y Gosset. Gosset yn codi ben ac yn codi'r bel yn ôl i mewn i'r cwrs Cosby. Teg at Simpson. Mae wedi dod at Bradley. Bradley heibio'r postyn. Ia, just rhyw snatcho arni ac sa fi mynd yn wyll wallgo arno fo rwan oherwydd mae hwnna'n wast. Gyn i, so well gyda fi sef wedi ni tua draws y cwrs Cosby fod gymaint o chwaraewyr yna i ymosod ar y bel. Paidia byth methu'r postyn cynta na. I fynd yn ôl at y sgoria welwch chi ar wylod y sgrin. Chydig funudau yn ôl. Un sgor anisgwl. Mae'r bala ar ei hôl i gartra yn ebyn Ebers, y tîm ar y gwylod, sydd heb ennill gêm gyngrau'r tŵr tymor. Adam Davies wedi sgorio i'r tîm o Frychtin. Gol gyntaf o'r tymor. Bala, sy'n ni'n edrych yn ôl i tymor dwytha, pam oedd Dyrwyddon Cefn ar rediad echrydus, wel, Bala oedd y tîm cynta i golli ddyn nhw tymor dwytha hefyd, a mae yna ffordd bell i fynd heno. Ac yn wir, wrth i ni ddeud hynny, mae'r Bala wedi dod yn gyfartal. Ac yn gwach di. Ac bac bro, ar ei gefn, ar lawr yn y cylch canol, a mi oedd hi'n drosedd yna fo. Ia, pwysig bod y Fflint yn just setlo pethau lawr fan hyn ar ôl y gol na gan Caernarfon. O'na dim byd yn hwnna, yn y marn ni. Jay Owen yn gymryd y gic. Cic tuag at Brandon Diaw, Carroll. Nesach na, Harry Owen oedd o, yn cael ei ben ati. Hugh Griffiths. Golwg oer arno fo. Yn siŵr bod o'n dipyn hapusach wan ag oedd o ar yr hannar. Ond fydd o yn awyddus i weld i dîm yn mynd ymlaen i ennill y gêm ar rwan ar ôl dod yn gyfartal. Ffyrddiad ac pac pro at Cadwaladr. Noel Edwards yn llithro i mewn. Ia, Hugh fan hyn efo'r bel. Fydd o... Chwarae teg, o'n i'n meddwl bod wedi ceifwr am eiliad, ond na, Hugh wneud yn iawn. Wneud yn dda. A cofio hefyd, Hugh wedi wneud yn arbennig o dda yn Caernarfon. Curo y gemau o gyfle na tymor dwytha. Fel arfer sa nhw wedi cyrraedd Ewrop, ond dim i fod. Ella blwyddyn yma. Llawir. Hugh Griffiths yn teimlo bach o ysbryd yn adolyg yma na. Wrth weld Bobby Beaumont sy'n gyn chwaraewr ond o draw. Do ddim cicio bel i ffwr. Yn 3 pwynt fydd o eisiau heno, fel presandolig. Heb os am hynny. Dim cwestiwn amdano fo. A'i record nhw yma. I gadw hwnnw i fynd. Yna rhywfaint o ganu yma. O'r diwedd hefyd. Mae'n meddwl na canu Corolla. Mae'r Cofiami. Ar y funud yma, mae Pontypridd yn cael gêm gyfartal efo Pen y Bont, felly os di Fflint yn colli hon, maen nhw'n mynd i gyfartal ar bwyntia. Dwi'n gwybod wedi gwaniaeth golia. Sy'n nhw'n medru disgyn i'r ail o'r gwylod heno. So gêm gyfartal yn y gêm honno. Yn canlyniad fysa Hugh Griffiths a Caernarfon yn hapus iawn o fe hefyd. Caernarfon 3 pwynt tu ôl i Ben y Bont ar hyn o bryd. Croesiad i mewn gan Acbac Bro, yn heibio'r hostyn. Dyma nhw, y Cofiami, wedi codi llais o'r diwedd. Fel o'n i'n deud, ddim yn meddwl na canu Carola ma nhw. A maen nhw'n gwneud digon o sŵn efo'i tîm nhw, bellach wedi dod nôl yn gyfartal. Noel Edwards. Ymlaen dros y llinell hannar. Trio canfod Griff John.
Jordan Carroll yn llithro i mewn ac yn ildio'r gig gornel. Mae'n dacl holl bwysig gan y Gwyddel. Ia, pan ddylech chi chwarae fel no Edward sy'n medru rhedag o'r bel 30-40 llath y cae. Mae'n just helpu chdi symud y dîm i fyny a ennill y gig gornel nath yn y diwedd, ond gret gweld chwaraewyr yn cymryd y cyfrifoldeb yna i redag efo'i. Awr wedi mynd yn Stadiwm Exeter. Darren Thomas efo'r gig gornel! A peniad Griff John dros y bar. Nodi o ddim yn sgorio'n aml. Griff John, wir, dim ond un gol mae erioed i sgorio yn uwch gyngrair Cymru. Mae'n ei godol o fanna. Ond yn methu cadw y peniad i lawr. Ond eto, mae'n sefyll yn stond lle mae'n neidio. Sa'ch ti lot gwell reolaeth ar unrhyw beniad pan ti'n rhedag i mewn ag ymosod arni. Felly, just amseru yr hediad i mewn a'r hediad y bel i dod i fewn. Just amseru pethau. Sy'n rhaid chdi fynd i fewn i fi, a ti'n cyrraedd pan mae'r bel yn cyrraedd. Dim cyn, dim ar ôl. Pen y bont wedi mynd ar y blaen yn Mhontypridd. Dan Jeffries efo'r gol. Yna ddau chwaraewr i lawr yma'n hyn. Ciara Simmons ydi un. Mae Simmons bendant yn cyrraedd y bel yma gynta. A fysa wedi cyrraedd y bel cyn tibet y golwr. Dwi'n yn siŵr oherwydd oedd wedi mynd rhy bell, a nath o just efo i sowdl, ddim i sowdl, o dan i droed o y studs yn cyrraedd y bel. Ydych chi'n hyn, mae'n just cyrraedd i gyntaf fanna. Mi oedd troed o Ciara Simmons yn uchel, ond mi nath o gyrraedd y bel, wel o troed Aaron Simpson yn uchel hefyd. Yndi, mae wedi cicio'r trwy'r studs mae o de, dwi'n mynd deud, ond y rubber ydy'r studs, ond mae'n dal yn brifo sy'n mynd sydd trwyddo fo. Ciara Simmons wedi gadael, ni symud i ffwr o lle ddigwyddodd y dacl. Fe digon o bellter rhwng fo ar dyfarnwr, just like on. Gol anfarth, 2 milltir i ffwr o fama yn Stadiwm Blaenau A George Horan, capten y tîm cartra, wedi rhoi Ceicona ar y blaen yn ebyn y Seintiau Newydd. A Malcolm, os ydi Ceicona am herio y Seintiau Newydd ar frig y tabl, mae rhywun yn teimlo bod honna'n gêm ar raid yn ennill heno, yn enwedig rwan yn ebyn 10 dyn. Un gair, hanfodol. Hanfodol. Os dyn nhw'n mynd i rei challenge iddyn nhw o rwan tan ddiwedd y tymor, mae lawr i 1 pwynt. Pan ti'n dal dy afal ar y brig fel na, mae yna nerves dy lawr, mae yna butterflies dod i fewn, mae'r pwysa'n wahanol pan ti'n mynd ar y cae wedyn. Aaron Simpson yn ôl ar ei draed, ond yn gweld Cerdyn Melyn gen y dyfarnwr. Mr Jones wedi penderfynu na fod y drwg gweithredwr yma na, bod troed o Ciara Simmons yn uchel hefyd. Cyfnod y cardiad ydy. Mr Jones yn cyrraedd draw at o Ciara Simmons, ond yn cyrraedd heibio i'r blaenwr heb ddangos cardyn iddo fo. Cyfle rwan i'r Fflint rhoi Caernarfon o dan bwysa. Y bel yn cael ei chodi mewn i cwrt Cosby. Dyma fo Simmons yn disgyn. Ond chwaraewch ymlaen meddai'r dyfarnwr. Pan eisiau weld ti ddechrau, o'n i fel bod ti'n gigor Smotin. Na ddeud hynny, da ni reit bell o'r digwyddiad, ond pan welis i, o'n i fel pam yn taclo fo. Dyma ni. Dwi'n ni weld be ddigwyddodd unwaith eto fan hyn. Mae Simmons ar y bel mewn gwarchod i mewn cuddiad i na, dydy ddim yn gigor Smotin. Mae o'n chwarae iddi, edrych as yma'n mynd ar draws llwybr no Edwards, a wedyn yn just cymryd y gwrthiad na'n i gefn. Meddwl. Penderfyniad da felly. Ti yn cael ei weld iawn, yn reid yfarnwyr y reid hwnna. Hugh Jones yn llygad i le. Penderfyniad cywir. Griff John, codi'r bel ymlaen at Sean Bradley. Bradley'n trio canfod Griff John unwaith eto. Brandon Diaw yn gwarchod y bel allan. Newid cynta'r noson.
A'r ymwelwyr sy'n mynd i wneud o. Darren Thomas yn gadael. A Rob Hughes ymlaen. A mi sgoriodd o 2 gôl yn erbyn y Fflint tymor dwytha. Nath o hefyd sgorio ar y maes yma yn y gêm gwpan yn erbyn mynydd y Fflint yn gynharach yn y tymor. A fel welon ni o'r ffordd nath o ddathlu un o'i goliau yn erbyn y Fflint tymor dwytha. Gôl wych oedd honno, gôl unigol wych ar yr ofal. Mae o'n mwynhau sgorio yn erbyn i hen glybia Rob Hughes. Mae gen i fo, rhyw 50 ella chydig mwy i wneud i far Ceno. Mae'n just a gen, dydi. Un yr un. Dod i'r llwyfan. Union gen sy'n fod i ella meddwl amdani thiwr. Cera Simmons yn disgyn. Jess tu allan i'r cwrs Cosby. A mae yn gecri y tro yma. Eto, Noah Edwards. Oedd yn ei chanol i. Traed sydyn gan Simmons. Mae'n gwad y dacl a just cymryd y cyffyriad arall. Herwydd mae o'n gyffyrddus ar y ddwy ochr. Mae'r balans gan fo. A wedyn mae'n mynd i symud y bel o'r ddeir chwith. Yn slick ac yn slei. A wedyn mae'r dyn yma di syrthu fewn i'r trap. Mae'n weithio. Dwi'n meddwl mae Noah Edwards yn rithro i mewn i bethau. Sy'n rhaid iddo fo. Sefyll i fyny. Ti dal i fod ochr y gol. Mae'n dal yn gyro curo chdi. Paid a neidio i fewn. Pa mor agos oedd hwnna i fod yn Gicos Motten, ond cic rydd ydi. A da ni wedi gweld Anthony Stevens yn sgorio o gic rydd yn barod heno. A dyma fo unwaith eto. Ond tro yma yn codi'r bel dros y bar. Os rhywbeth o hwnna lot ar oddach. Yn y marn ni. Oherwydd beth ddigwyddodd ar yr un cynta, oedd y golwr yn gwybod na fod yn mynd i Gymru ti. A wedyn, methu cael i fyny a lawr ar cyfeirio i'r gornel bell yna. Gormod o bwer. Honna, chydig agosach i mewn, na i gecrydd o'n hanner cynta, a hefyd i mewn i'r gwynt yma. Ia, gyfrina chydig, pan mae mor agos yna, pasio hwnna i fewn. So mae'n medru pasio hwnna i fewn. Allen allan o'i gwrs Cosby, ond yn cyrraedd y bel gynta. Yn chodi i'r entrychion. Carroll. Ti'n mynd am cyfeiriad, dim am pwer, pan ti'n mor agos o hynna i cicio'r hyd. Rob Hughes di hwn ar y bel, newydd ddod ymlaen. Bala wedi troi pethau gwmpas ar faes tegid. Mae nhw ar y blaen o 2-1 erbyn hyn. Luke Wall wedi sgorio ail gol y tîm cartra. Noah Edwards yn mynd i hun. A ni dal i'n da, ond oedd hi'n syth at Harry Allen. Ie, 2 gêm nesaf, Caernarfon wrth gwrs yn ebyn y Bala. Ac Noah dod mwy a mwy mewn i'r gêm. Ydych chi'n mynd jyst taflu ysgwyd un ffordd. Heibio James Owen. Mae'n cael y pwer, mae'n cael y cyfeiriad. Ti'n gofyn, sut sy'n mynd i cyrraedd golwr o lle oedd o ta? Efo pa wath o ergyd. Ella, just rhyw chip bach i'r gornel bell yna. Just twyllo bo chdi. Yn mynd am pwer a just codi i fewn i'r gornel bell yna. Sgil anodd. Mr Jones y dyfarnwr. Mae di mynd i bocad unwaith eto. Cerdyn melyn i Bobby Beaumont tro yma. Yn i mewn i'r chwarter ola ar gau y castell. 1-1 Cerdyn melyn ydy'r sgôr. Pa ffordd ydych chi'n gweld hon yn mynd, Malcolm? Cwestiwn anheg efallai. Ond mae'r ddau dîm dal yn mynd amdani, dydy? Yndi ta, dyna sy'n gret gweld. A dyna, dwi wedi rili mwynhau. Oherwydd hynny, ti'n teimlo mae yna rhywbeth arall wedi ddigwydd. Dyna dio, mae yna gamgymeriad y rwa. Neu ella, just rhyw moment bach gan rhywun fel y dyn yna. Gosset ella. Noah Edwards yn ganol y cae yna. A wedyn ti'n edrych, pwy sy'n medru wneud o i'r Fflint. Un dyn yn y man ni. Simmons. Cadwaladr. O bell! Bron i Josh Tippett sy'n gwllwn ni. Lori Bell. Codi'r bel i lawr y cae. Stevens yn ei ffenio nôl. Canfod. Cadwaladr. Gera Simmons di hwn. Simmons o bell! A di ar y targed.
Ond Josh Tibbets yn cael ei gorff tu ôl yn gyfforddus. Ia, 30 llad, da ni wedi weld o'n sgorio yn y gêm gyntaf o'r tymor o bell. Dim bell allan i Cwrs Cosby, ond yn sicr allan i Cwrs Cosby Pontypridd. Hon ar ei droed de yma eto, lle mae yn ffafrio cael ei allan o'i draed, codi ben, a mae'n dwi wedi cael syniad. Ond gath o'n digon arni, mae rhaid chdi fod digon aderus i ddechrau hwnna tu allan i'r postyn bell yna. Ciara Simmons. Chwaraeodd i Loegar o dan 16. Ac yr rheolwr nath roi y cap o dan 16 iddo fo. Neb llai na Steve Cooper. Gynt o Abertawe, bellach yn rheolwr Nottingham Forest. Ie, mae'n rhaid i edrych ar cefndir chwaraewyr weithiau hefyd. Ti'n mynd yn Academy yn Lerpwl, a dwi'n meddwl i Blackburn nath o'r o hynny. Ti'n meddwl, am un byd na, mae gynno fo rhywbeth amdano fo. Di tango fewn i dipyn bach ys mis Awst, ond di cael anaf yn ganol i hefyd. Simpson i lawr unwaith eto, yn cael triniaeth, nid am y tro cyntaf yno. Mae'n edrych fel bod Alec Mudimu, chwaraewr rhyngwladol Zimbabwe, am ddod ymlaen yn lefo. Cyfle i ni weld gol Caernarfon unwaith eto. Mae werth i gweld eto, Malcolm. Rhediad o hanner ei hun, de. A di drach am faint o chwaraewyr y Fflint, 4, 5, 6 yn nhw yn ei erbyn o, ond mae o'n ffendio ongl, mae o'n ffendio'r gallu, mae ei ben o'i fyny, mae'n glefar fan hyn yn arafu i rediad, wedyn cyflym i rediad eto, wedyn yr ergyd na i fewn. Gwych ganddo fo, sydd wedi bod yn chwaraewr sydd wedi edrych i ddod â Caernarfon ôl i mewn i'r gema, a mae wedi. Alec Mudimu ymlaen i Caernarfon yn lle Aaron Simpson am yr 20 munud ola. Fel o'n i'n deud, y ddechreuodd Alec Mudimu flwyddyn yma fel rhan o garfan Zimbabwe yng Nghwpan Cenedlaeth Affrica. Mae'n ei gorffan ni ar noson oer yn y Fflint. Sean Bradley am yr ail waith yn yr ergyd yn cael ei rhwystro. Mae'n dod allan at Rob Hughes. Griff John yn codi bel i mewn. Bradley. Y bel yn mynd yn ôl at Danny Gossett. Ond yr ergyd yn hell oddi ar y targed. Iant Caernarfon eto nocio ar y drws. Be dwi'n licio di, maen nhw gyd mewn cysylltiad efo'i gilydd. Maen nhw 5-6 llath o rwth i gilydd yn y siap, yn y system maen nhw'n ddefnyddio rwan. Lot gwella hanner cynta. Ond unwaith mae'n cael ei setio i fyny fan hyn gan Sean Bradley, ti'n meddwl, mae jyst y pwysau ar y bel yn anghywir iddo fo gymryd ti ar ei gyffyrddiad cyntaf. Mae hwnna'n gorfod bod yn berffaith. Just yn berffaith iddo fo, just hedag arni. Efo dim oedi yn ei gam. Ac backthrow, cael ei ben at y bel. Ciara Simmons di hwn. Simmons, cadlamu ymlaen i mewn i Cwrs Cosby. A'n disgyn, ond oedd o'n chwilio am hwnna. Tackle campus, na ddeud. No Edwards yn torri i Caernarfon. Taro bel a draws y cae. Tu hwn ti Gossett. Dan efo Griff John. John ymlaen at Sean Bradley. Gossett. Yn ôl at Bradley. Griff John. Dyna'r bel yn ôl at No Edwards. Edwards yn trio creu rhywfaint o le iddo fo hun. Penderfynu ar gydio, ond eto'r ergyd yn cael ei rhwystro. Ia, mae'n rhyw wal o amddiffynwyr o'i flaen efo na does, ac sa fo just y weledigaeth bach i just slipio'r peli na i fewn rhwngddyn nhw. Mae Hughes wedi gwneud lle iddo fo un. Sean Bradley, methu cael y gora ar Anthony Stevens. Bel yn disgyn i No Edwards, a mi o'n a drosed gwthiad yng nghefn Jean-Louis ac Bacbro. Hein sy'n fi rwystredig fel rheolwr amdan, ti'n angen neud hynna le. Lle mae'n mynd? Mae'n gwynebu gol i hun, mae'n hanner i hun. Gadol o gael y cyffyrddiad cyntaf, darllen y cyffyrddiad a dwy'n yr ailyn. Ail newid i'r Fflint. Mark Cadwaladr yn gadael. Lanel Cole ymlaen yn ei lefo am y chwarter awr ola. Cic hir sydd at Cole. Cole yn croesi. Gan fod Diaw
Iawn tynnu bel yn ôl at Simmons. A Simmons yn disgyn eto. Eto dim trosedd. A Caernarfon yn clirio. A mae yna gyfle yn o dorri fan hyn. Bel yn cael ei chodi ymlaen gan Hughes. White yn canfod Bradley. Gordon Carroll. Ymlaen at Akpak Pro. J. Owen. Ymlaen at Lanel Cole. Cole yn eto. No Edwards yn dwy'n y bel am eiliad, ond mi o'n a drosedd ar Lanel Cole. Wel, hon oedd y gyntaf. Simmons yn ei chanol i unwaith eto fan hyn. Mae'n cael gosod yn ôl iddo fo, mae'n cymryd cyffyrddiad. Mae'n jyst yn methu'r bel, mae eitha. Pan dwi'n chwarae golf. J. Owen i gymryd y gic. Cymanu'r bel i mewn, y cwrs Cosby. Mae'r bel yn tasgu ymlaen. I mewn i ddilo diolchgar Josh Tibbets. Efo Simmons unwaith eto. Allan. At Beaumont. Lanel Cole di hwn. Bel a draws. Teg at Akpak Pro. Akpak i tynnu hi lawr. Mae Ergido yn gorfodi arbediad allan o Josh Tibbets. Ia, Tibbets yn neud yn fawr o fan hyn. Fel yn ein Schmeichel estalwm den neud yn seren. Gwych gan Akpro. Unwaith yn cael y gorau i ddyn y fanna. Mae o'n gwynebu'r golwr a mae o'n jyst aros ar ei draed. Os da fynd i'r llawr y fanna, mae'r bel yn cael ei chodi dros fo. Am y tro cyntaf hynna lla. Sean Louis Akpak Pro yn dangos i brofiad, ond ddim cweit yn gallu rhoi'r bel yn y rhwyd. Ac Gornel, tuag at y postyn pella. A fe gafodd Brandon Diaw i ben ati, ond rywsut, yr Almeinwr yn methu cyfeirio'r bel i mewn. Bosib bod Tibbets wedi cael ei law ati. Do, blaen i fysed. Sa Diaw wedi cadw lygad go iawn yn ni, ond na, mae'n cael ei fus ati jyst i newid cyfeiriad i. A fe sgoriodd Brandon Diaw o'r safle yna fe thefnos yn ôl. Cweit yn gallu ail-greu yn ei eno. Ffow, codi'r bel ymlaen. Mas Hughes fynd ar ei hôl i. Tafliad fydd i Caernarfon. Cofiami yn uchel i cloch unwaith eto. Trio annog i tîm i gael y gol fysa o bosib yn sicrhau buddigoliaeth iddyn nhw. A triffwynt holl bwysig. No Edwards. Dac o dda yna fo gan J. Owen. Os na gyfle i Fflint dorri. Lanel Cole yn codi'r bel ymlaen. Ond oedd o'r Ciara Simmons yn sylweddoli bod oedd i mynd chydig yn gynnar. Diaw fo'r peniad. Goset. Di hwn. Goset yn disgyn. Ac yn llawio'r bel ar y llawd, ond oedd ddim tosod yna fo. Fflint. Yn cymryd y gic yn sydyn, yn dim byd yn dod ohoni. Neb yn apus efo pwynt sy'n gret i weld. Beaumont. Tafod hir ganddo fo, tuag at Diaw. Cael ei ffenio allan. Goset. Colli'r meddiant i J. Owen. Ac yna'n tynnu Crys, y gŵr o Caernarfon. Mildio cic rydd mewn safle addawol i'r Fflint. A mae Dani Goset yn gweld Cadwyn Melyn. Fwy am be ddudodd o ar ôl gwneud y drosedd, dwi'n meddwl, yn hytrach na drosedd ei hun.
Ie, ella mae wedi digwydd mwy nag unwaith heno. Just da ni'n tynnu Cris i fi bach hefyd. Ond oedd ys yn rhystredig po pethau o'n mynd yn berffaith iddo fo. Bale teg ati aw. Cael ei chlirio. Ond bell a Carroll. Simmons. Yn deud i enw fo yn fwy a fwy aml wrth i'r gêm a fynd yn ei blaen. 10 munud i fynd. A dyma fo Simmons unwaith eto. Simmons yn troi ti mewn. Yn troi'n syth i mewn i nhw Edwards. Edwards. Taro Bale o'r y cain, trio canfod Ffow. Mae wedi gwneud y gwaith calad o. Mae wedi gwneud y gwaith da i arbed ac gwarchod i chwaraewyr. Cael y Bale, heibio un, y bas. Yn mynd am y pas Hollywood. Just cadw'r Bale. Stevens efo'r gic letraws. Ond honna. Ti hwn ti Cole, oedd Cole yn cam sefyll beth bynnag. Y problem ydy, os di Fflint yn curo yno, ac Caernarfon mae'n cael 1 pwynt yma hyn, maen nhw 5 pwynt o fwlch. A fel chi sôn am hynny, Malcolm, dyma nhw'r sgoriad diweddara. A mae'n parhau yn 1-0 yn y gêm. Ychydig fawr y lôn yma Manghei Conna. Pa mor arwyddo cael fydd hynny. Yeah. Mae dre newydd, os di'n aros fel hyn, fydd y dre newydd ond 3 pwynt o'i blaen nhw. Yn y bont dal ar y blaen. A'r bala wedi troi pethau gwmpas yn ebyn Ebus. Pwlffordd hefyd yn parhau efo 2 ar y blaen yn ebyn Aberystwyth. No Edwards. Allan. At Wdibu. Joseph Ffow. Sotli'r Bale. At no Edwards. Edwards eto yn trio creu lle iddo fo'i hun. Gosset yn tanio yn y pen draw, ond eto y Bale, yr ergyd yn cael ei rhwystro. Bale allan at Rob Hughes. Hughes yn torri tu mewn. 1 peth ar ei feddwl o. Yn pen draw mae'n rhoi'r Bale i Ffow. A Ffow sydd yn ergydio. A mae honna wedi glanio yn Aber yr afon Dyfrdwy. Ia. Rob Hughes yn ei mor dda, just oedd chdi'n disgwyl o tynnu trigger na nôl a mynd amdani ar ei droed chwith, ond oedd o'n methu cael y bwlch na. Oedden ni'n deud bod y ddau dîm wirioneddol isio ac angen ennill heno, Malcolm. Ni'n gweld Lee Fowler ar y sgrin yn fanna. Pwy fysa fwyaf hapus efo gêm gyfartal? Pa un o'r ddau reolwr fysa'n derbyn gêm gyfartal ar y pwynt yma? Ddim un. Ddim un o'n nhw'n ymarni. Mae'r ddau nhw angen buddigoliaeth sy'n edrych ar y gyngrair fel y mae hi. Faint o bwysig ydy 3 pwynt i'r ddau dîm am rhesymau gwahanol. Dîm o'r tafliad. 6 gêm cyn Caernarfon ar ohon. Da ni'n gwybod, da ni di enwi'r 4 gêm nesaf. Bale ymlaen, tuag at Bradley. Bradley'n llwyddo i adfer y meddiant. Nhw dîm o'r croesiad. Hannar cliriad gan Diaw. A rwan, mae'r Bale yn cael ei tharo lawr y cae gan Harry Owen. Pierre Simmons yn gwneud yn wych. Ac yn ennill cic rhydd yn y pen draw. Ia, Gosset yn ei chanol ni, unwaith eto. Mae'n cael y Bale yma, ond... Newydd gael cerdyn melyn. Yndi, so dyna pam nad o'n gwyn o trona, dwi'n meddwl. Wedi gael ono yn ei gego am ryw eiliad. Mynydd o gic unwaith eto. Gan J. Owen. Brandon Diaw yn trio tynnu'r Bale i lawr. Ddim cweit yn gallu reoli hi. Carroll allan at Simmons. Simmons ar draws! Ac ergyd Jean-Louis ac prohibio'r postyn. Ac o hwnna'n gyfla gwirioneddol, Malcolm. Stori o'r tymor. Stori o'r tymor. Ond symudiad da, clefar, smart. Mae'r bas yma gan Simmons yn un gwych. Gwybod yn union beth mae'n neud fod sy'n allan i droed de. Gallu ganddo fo i wneud hyn. Edrych efo'r pŵer arni. Rwan ta, pasio i mewn, cynnydd y ben drosti. Mae'n neud union hynny.
just methu cael y cyfeiriad. Oedd y golwr yn mynd ffordd arall, oedd o'n gwybod hynny, oedd bob dim bron yn berffaith. Ond doedd hi ddim, wrth gwrs, oedd hi ochr anghywir i'r postyn. Pa mor gostus alla hynna fod, achos mae Caernarfon yn ymosod rwan, efo Alec Mwdimu. Croesiad Mwdimu yn cymryd gwiriad. Sean Bradley'n disgyn. Fflint yn clirio. Union be ddigwyddodd de yn y gol i Caernarfon, lle y Simpson di clirio wrth y llinell gol, a wedyn lawr o'ch rhaid yn sgorio. A rwan mae'r bel yn ôl yn hanner Caernarfon. Yn dafliad i Caernarfon. Pum munud i fynd. Croesiad i fewn gan Mwdimu. Mae'n cael ei ryw fath o wiriad yma. Sean Bradley dwi'n modd yn rhedeg i fewn yn hwyr. Rob Hughes. Troi un ffordd. Creu lled efo hun. Taro bel a draws y cae. As Griff John. John. Trio canfod Sean Bradley. Ond ennill tafliad yn lle hynny. Griff John yn derbyn y fel yn ôl gan o Edwards. Gosset. Griff John yn unwaith eto. So Caernarfon yn gorau mynd yn ôl. Ond mae'r Fflint fel mor drefnus yn amddiffynol. Anodd torri nhw lawr dydi, efo gymaint o chwaraefu tu ôl i'r bel, ond mae Caernarfon wedi gwneud yn dda efo'i symudiadau a'i syniadau yn yr ail hanner yma. Rob Hughes. Ond mae'n un gol i ddangos, ond wedyn ma, y Fflint di cael ei gyfleon. Sean Bradley. Torri mewn. Pasio nôl at no Edwards. Rob Hughes. At Mwdimu. Mwdimu yn mynd i hun! A do honna ddim yn bell. Pam ddim. Pam ddim. Yn just gael y bel allan o'i draed yn sydyn. Ac wrth gwrs ti'n gorfod cael pwer o pellter yma. Yma dweud chwith sydd trwyddi corff yn llonydd. Just methu cadw i lawr. Reit yn y diwedd. Just ydau lawr rhy hwyr. Wel oedd yn uchel geisiol. Ond y bel yn sgrechian just dros y bar. Doedd hi ddim yn bell o gwbl. Gan Mwdimu. Chydig funudau i fynd. O's na amser. Am un moment o hyd a lledrith. Eiliad mae'n gymryd i sgorio gol. Eiliad! Ei, mae'n eich ddechrau chwarae teg i'r ddau dîm. Da ni wedi cael adloniant, un yr un wedi bod, ond unrhyw sgoriwr efo'r greddf sydd i wneud heno i un neu'r ddau dîm. Sa'n llwyth o goliau di bod. Mwdimu unwaith eto. Yn gwthio ymlaen. Diaw yn cyrraedd y bel o'i flaen o Tronag yn clirio. Cyfla. I Caernarfon. Roi gol y tîm cartra o dan warchau. Alec Mwdimu sy'n mynd i gymryd y tafliad. Rob Hughes at y llinell gwsg yn codi'r bel a draws. Fe'n cael ei ffennio allan mor bell a no Edwards! A Edwards ar y fol i'n taro'r bar. Bron i'r bel ddisgyn i mewn o dan y trawst. Oedd y golwr wedi giro. Faint o weithiau heno dwi wedi dweud am fod no wedi wneud y penderfyniad anghywir yn yr eiliad ma'n gael yn y bel i wneud hynny. Mae o'n disgwyl yn fan hyn, a edrych, mae'n pasioi. Efo allan i'w droed, mae'n sgil anhygol. Mae'n sa'n ei fod mor special. Mae o'n mynd am cyfeiriad yn fan hyn, efo tu allan i'w droed, bron i'r gornel ycharwyd. So hwnna wedi bod gol y tymor. Ar ddwy gol, da ni wedi weld heno. Wedi bod yn rhaid da, ond bosib sa hwnna wedi bod yn hyd yn oed gwell. Diaw yn penio'r bel i lawr, ac bac pro! Oddi ar y llinell eto! A mae wedi cael ei droi i mewn gan o Anel Cole. Wel fe arosod Jean-Louis ac bac pro
effro ar ôl i'w gynnu cyntaf o, gael ei chlirio ddi ar y llinell. Fe gododd y bel ar draws ar eilydd Lanel Cole efo'i ail gol o'r tymor sydd yn rhoi'r Fflint ar y blaen wrth i ni fynd i mewn i'r amser y manafiadau. Wel, mae'r dasg yn un syml yn y diwedd. Mae'n bel hir eto, uniongyrchol. Maen nhw'n bod tro mynd i gyro hwnna. Di Caernarfon ddim yn curo rai o bel na. Mae Acbro yn cael ei ar draws. Wedyn, dwi'n siŵr na chwaraewr Caernarfon sy'n yn neud hyn. Ydy Griff John, ydy. Pwy sy'n yn clirio hon? Naci, dim Cartwright. Acro nath o dain o gwych gan diaw i ddechrau fo. Rwan ta, pwy sy'n cael i fain i droed i hon i gael ei nôl y draws. Cross ydy gan Acfraw. Mae'r eilydd yna. 3 llath allan geithio'n gol hawddach. Rwan tymor. Ond eto, o un ochr y cae o llawn dychymig gan Noah Edwards i daro'r traws i ochr arall y cae lle mae'r Fflint wedi sgorio. Fel Lanel Cole, gynt o Manchester United a Fulham ddim yn mynd i fethu o fanna. A fe alla honna fod yn gol anfarth i'r Fflint. Mae fo Cole yn eto i gyffyrddiad o at Beaumont. Beaumont yn ystyried croesi, ond yna neb yn y canol. Mewn crys du a gwyn. Gyffyrddiad Simmons. Fflint i colli'r bel rwan. Blair gan Joseph O. A da ni'n ddwm rwan i mewn i'r amser y manafiadau ar ddiwedd y gêm. A chwrdd daro rhwng Bobby Beaumont a Rob Hughes. Beaumont yn deud rhywbeth oedd Rob Hughes ac maen nhw'n gwybod sut i drin Rob Hughes, dyna di peth rhaid i Rob jyst cadw ben. Wel, Simon Gêm bel droed os nas a Rob Hughes yn ei chanol i. Nhw dim o'r peniad. Ac back pro. Codi'r bel ymlaen. Tu hwnt i bawb. Cartwright yn dyn ôl at i golwr. 2 funud o'r 4 ychwanegol i fynd. Lori Bell yn codi ben. Cic hir Letsaws ganddo fo. Yn glanio ar droed Rob Hughes. Os yna ddywiniaeth gynno fo. Baso'n cael ei pwystro. Gan J. Owen. Alec Mwdimu rwan. Sydd wedi cael dipyn o ryddid allan ar y chwith ers y ddod ymlaen fel eilydd. Yn tafliad i'r Fflint fydd hi. Wel, am 3 pwynt bysau i hein. I Fowler yn ôl ar ei draed. Cofia. 1 gêm gartra maen nhw wedi curo wedi ennill tymor hyn. Munud i fynd. Wel, y gol at ennill y gêm, oedd hwnna bendant yn anreg nadolig i'r eilydd. Sean Cole. Yn dod ar anreg perffaith i'r Fflint. Ond os na un cyfle ola i Caernarfon, ffof o'r tafliad i mewn i'r cwrs Cosby. Yn cael ei ffenio allan mor bell a Edwards. Holl dîm y Fflint yn ôl tu ôl y bel. Cartwright yn codi'r bel i mewn i'r cwrs Cosby. Harry Owen yn penio allan. Mwdimu. Oedd Ari Hawley. Ond Simmons yn llithro i mewn. Yn gynildio'r tafliad. Cic hir gan Josh Tibbets. 1 cyfle ola ella. Rob Hughes y methu rheoli. Y bel allan am dafliad. A Rob Hughes yn dangos i rwystredigaeth. Ond dyna hi o bosib Malcolm. Da ni drost y 4 munud ychwanegol. Anthony Stevens yn atgoffa Rob Hughes i fod o'n fwy na fo. Un o chwaraewyr gorau ar y cae heno, dim cwestiwn. Môr o brofiad a gol wych heno i roi'r Fflint ar y blaen.
Alenel Cole. I newid ddychwelyd o gwpan y byd, Malcolm. Harry Kane yn amlwg iawn wrth gwrs i Loegr yng nghwpan y byd, ond nath Alenel Cole chwarae ochr yn ochr efo Harry Kane yng nghwpan y byd o dan 20 nôl yn 2013. A'i gol o sydd wedi gwneud y gwahaniaeth heno. Nath ymlaen fel eilid a sgorio yn y funud ola. Mae yna bach o ffrio. Ond Rob Hughes yn gwenu ac yn cofleidio Anthony Stevens. A mae yna gol hwyr hynod arwyddocâl wedi cael ei sgorio. Rhyw 2 milltir i lawr y ffordd o fama. Mae'r seintiau newydd wedi dod yn gyfartal. A bellach, mae'r tîm cartra lawr i 10 dyn hefyd, achos mae Michael Wilde wedi cael ei yrru ffwrdd o'r cae. I gweld cerdyn coch, felly fydd o ddim ar gael yn ystod yr wsnos brysur a mwy sydd i ddod. Ond dyna ni, diwedd y pêl-droed cyn y Nadolig. Ac eith Lee Fowler fwynhau i Dwrci ar ôl y canlyniad yna heno. Buddigoliaeth holl bwysig i'r Fflint. Nadolig llawen i bawb. Sgwr terfynol yma yn Stadiwm Esyty, y Fflint 2, Caernarfon 1. Penderfyniad sydyn gan y dyfarnwr, ac mae'n mesur yn berffaith. Screwfix Sprint, a noddi pêl-droed ar S4C.